kita lengkali ja bapikir bagini, karena ada tu anak-anak bagini, tu, toh. Karena ada tu undang-undang perlindungan anak, lengkali tu anak-anak di bawah umur, dong ja biking kasus, dong ja baterek pa petugas. Petugas, orang-orang tua le dong baterek. Tangka jo. Iya, iya. Paling sabantar so kaluar. Nah, itu. Lantaran ada tu undang-undang perlindungan anak itu, kata. Jadi dong ja bakuat di situ. Biar ta so pukul orang, so banakal apa. Paling HAM lagi, HAM. Iyo. Paling sabantar atau besok sudah so kaluar. Atau orang tua so mo pigi. Dong ja baprinsip bagitu. Iyo, cuma dia dong bilang, "Aduh, pi minta maaf jo." Iyo to, aduh, minta maaf. Minta maaf kalau so badara, so luka, no. Orang tua mana yang mo tega? Biasanya kan bagitu, mar biasanya kan so itu banyak juga yang kiapa torang pe layak anak mungkin kurang so tampa barmain atau bagimana. Ini jadi pertanyaan juga. Iyo. Ini tong pe Manado kiapa nyanda, apa, so layak jadi kota layak anak? Iya, betul. Toh? Atau mungkin tu tong pe Manado ini tu lalu-lalu nyanda layak dang berarti. So itu, anak-anak so kurang sadiki. Layak yang bagimana? Iya. Banyak yang so nyanda beking-beking anak, kurang da beking-beking kukis. Nah, itu le. No, apalagi kan anak-anak sekarang, aduh, jang talalu banyak kase, apa dong bilang, kase hati dang. Kase hati. Karena kase hati dong mau jantong. Sama deng torang ora paling, jangan talalu banyak lucur, kata dorang. Ora dang. Jang dong rado. Iyo. Toh? Jang dong rado, torang masih ya baku gate. No, itu dia. Jadi memang kata sama deng torang, torang juga sebagai orang tua, apalagi torang musti juga bukang apa, torang musti ya lindungi torang pe anak. Iyo, apalagi itu masih di bawah umur. Aduh, mar talia sekarang so banya. Ih, ada te pake seragam sekolah. Iya, iya, iya. Seragam sekolah putih biru. Iya, putih abu-abu. Putih abu-abu, mar tu tangang baasap. Tapikir, ih, bagimana e, rupa ada ilmu dia sana. Serta tatarkira kamari, aduh, ada kote tu batang putih. Iya, iya. Roko. So itu, no? Kadang-kadang juga, kang, mungkin katu, bukan torang persalahkan sekolah. Itulah. Tapi tu sekolah itu dorang bilang, torang orang tua yang kadang-kadang dia titip torang pe anak untuk mendapat pendidikan yang layak. Mar tetap orang tua harus kontrol. Kontrol. Oh, kalau kita tu, kita memang ja antar tu anak. Kita tunggu sampe di muka pintu, sampe dia memang butul-butul maso di dalam pintu. Dar lengkali, dong langsung ja ka kiri, ka kanan. Ka kanan. Iyo. Jang dia pura-pura ada pohong basar, pohong mangga, dia pura-pura, "Oh, papa so pigi." Iya to. Deng torang juga musti kontrol depe tas. Oh, jangan so pake seragam, tau kote ada kaos ganti di dalam. Sedangkan dia so di dalam sekolah, kita pe sampe rumah abis antar, tetap ta video call, "Dek," pura-pura batanya dang. Iya, iya, iya. Mo lia kalu memang butul di dalam kalas. So musti. Berarti ngana bapak rumah tangga yang baik. Nah, mar maksudnya katu orang tua so musti butul-butul taru kira akang, to. Banyak sekarang to tu anak-anak ada pake apa, baju sekolah. Orang tau da pi sekolah, ternyata to, cuma da pi dudu di huk. Iya, betul. Oh, apalagi ko tu yang ja tako sekarang tu anak-anak tu ja bawa motor. Aduh, tu so nya tau tako dorang tu kalu ja bawa motor. Aduh, memang kwa dong ja se lari, sedangkan oto berhenti dong lewat. Sama deng Utu pe tamang. Serta tanya ke sana, "Eh, ngana pe anak ada dua. Kong bagimana?" Oh, satu bawa-bawa oto. Satu oto bawa-bawa. Aduh. Ba ama kote. Mar kata memang.